bandu kerina perpulungen, guna banci ngaturkenca radu ras kita i tengah jabunta masing-masing. Bahan renungan bas perpulungen jabu-jabunta bas berngi enda, si nibuat i bas Kitap Jesaya 45 ayat 22 seh 25, alu tema Dahilah Tuhan. Ope denga seh kita ku bas ngogeken kerna Kata Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitap Ende-endenta nomor 187, siendeken ayat si pertama, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Gegeh Kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuba. Perdalanku pe ikawalina, setan Iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, berngi enda kami ngataken bujur man Tuhan, meriah ukur kami nggejapken perkuah ateNdu tetap nemani gulun kami. Kapkap ampang-ampang kami i bas ndalani kegeluhen kami, si paksa gundari pe melala halangen-halangen ras rintangen man kami. Tapi gegehNdu tetap nemani kami, maka radu ras kami banci berngi enda ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami i tengah-tengah masing-masing sektor kami. E kerina erkiteken kuasa Tuhan. Bapa, perenungen perpulungen jabu-jabu kami bas berngi enda, Kam si masu-masu, guna jadi keriahen ukur kami, jenari tambah-tambahiNdu kepentaren kami, guna ngantusi kerna Kata Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Man bandu diaken kami, iogekenndu kerna bahan renungenta si nibuat i bas Kitap Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Bujur man bandu pertua kami, jadi bacaken kami bahan renungenta si ibuat i bas Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Bagenda kata Tuhan, "Mari, dahilah Aku, maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni, sabap Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-mobah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi ercimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku, ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. Tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan." Bujur, bagenda me kata Dibata i bas perenungenta berngi enda, Pertua. Bujur diaken. Jadi, kata pustaka si enggo ogeken diakenta enda iendesken kami man padintata, guna banci nuriken kerna perenungen bahan PJJ-nta bas berngi enda. Man bandu pandita kami, silahken guna nuriken kerna kata Tuhan. Bujur man bandu kam pertua kami, janah kataken kami mejuah-juah lebe man banta kerina, ngawan-ngawani perpulungen, khususna tengah-tengah gereja GBKP Cililitan, perpulungen jabu-jabu si waluh sektor. Jumpa ka kita i bas pelayanan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Janah pengarapen kami pe tetap semangat, tetap bersukacita, aminna pe la kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu bagi si biasa. Perpulungen jabu-jabunta sekali enda ngangkatken sada tema nina, "Dahilah Tuhan." Tema enda pengajuk man banta kerinana, aminna pe sedekah enda kita enggo ndahi Tuhan, tetapi kita lebih semangat lagi guna ndahi Tuhan. Iangkatken bahan ogenta i bas kitab Jesaya, bindu 45 ayat 22 seh ayat 25. Kitab Jesaya enda e me bagin si peduaken i bas telu bagin si mbelin i bas kitab Jesaya sendiri. Kitab enda igelarken Deutero Jesaya, e me bangsa Israel nandangi ndarat i bas pembuangan Babilon nari. Janah Jesaya meritaken sada perentah si harus ilakoken bangsa Israel, e me nadingken kerina sembah-sembahen ntah pe berhala-berhala si isembah bangsa Israel sedekah enda, jenari mulihken ndahi Tuhan. Sebab guna ndatken janji Tuhan, e me pulahna bangsa Israel i bas pembuangen nari, la banci lang. Bangsa Israel harus benar-benar ndahi Tuhan, ola terlibat i bas praktek-praktek kegeluhen si ersembah man dibata-dibata si deban. Sebab sedekah enda, bangsa Israel tuhu-tuhu nggeluhken kegeluhenna ntah pe spiritualitasta, e me spiritualitas si la setuju ras ngena ate Tuhan. Ibahanna gana-gana, ibahanna patung-patung guna jadi sembah-sembahna. Janah i bas ia ersembah man gana-gana, i bas ia ersembah man patung-patung enda, tuhu-tuhu labo ndatken kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna. Banci kin patung-patung ras gana-gana mereken kemalemen ate man bangsa Israel? Tentu saja labo. E maka iajuk Jesaya gelah perpulungen ngadingken kerina patung-patung, ngadingken kerina gana-gana sembah-sembahna, mulihken ndahi Tuhan. E maka uga kin si imaksudken ndahi Tuhan? Si pertama lebe, mulihken ngelakoken persembahen ntah pe aktivitas peribadahen bagi si biasa ilakoken bangsa Israel enda alu tutus. Mungkin sedekah enda bangsa Israel ersembah man Dibata. Tapi ersembah ka bangsa enda man dibata-dibata si deban. E maka ikataken Nabi Jesaya, "Tadingken sembah-sembahenndu, ersembahlah man Dibata si mada kuasa, si mada kegeluhen doni enda, si jadi Bapa Dibata si milih bangsa Israel jadi bangsa pilihenNa." Si peduaken, labo hanya ersembah man Dibata saja, tetapi harus tetap ndalanken sura-sura Tuhan. Harus ndalanken perentah-perentah Tuhan. Enda me si itekanken Nabi Jesaya gelah bangsa enda banci mulihken ndarat i bas pembuangen nari. Enda me si jadi penekanen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta PJJ-ta i bas minggu enda, pertua. Melala bujur, Pendeta. Jadi man banta senina ras turang, malem ateta, meriah ukurta erkiteken pendetanta bas berngi enda ngenuriken kerna renungen bahan PJJ-nta si nibuat i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Man banta kerina perpulungen, bas berngi enda lit dua penungkunen diskusi. Si pertama, nina, reh ndahi Tuhan e teridah arah ketutusen ras kesetian i bas ersembah subuk ku Rumah Pertoton, bage pe ku perpulungen. Kai nge si biasana jadi kendala i bas dirinta ntah jabunta, maka la tutus ras la setia ndahi Tuhan? Si peduaken, saksikenlah penggejapen ras pengalamenndu, tupung kam tutus ersembah ndahi Tuhan. Enda me dua diskusinta bas berngi enda. Ya, diaken, man bandu mungkin tah banci turikenndu kerna penggejapen diskusinta, si nomor sada ras si nomor dua. Bujur Pertua. Jadi, cubaken kami i bas diskusita bagin pemena lebe. Kerna ersembah ku rumah pertoton bagenda reh ku perpulungen, enda lit kadang jadi kendala i bas dirinta, mungkin bage pe i bas jabunta. Enda banci jadi erkite-kiteken kadang-kadang lit denga kebiaren, kebiaren si erbahanca makana kita mbiar la terpenuhi kebutuhenta sehari-hari, ntah pe kebutuhen untuk kegeluhenta, adina megati reh kita seh ku rumah pertoton. Jadi kadang terkendala, mungkin bagi kita si perbinaga, enda jadi sada kendala benar-benar i bas kegeluhen enda, sebab megati jenda dan dua di hari Minggu e ningen cem nterem reh gelarna kalak si erbelanja. Nah, jadi megati je lanai lupa kita ndahi rumah pertoton e, lebih mementingken kebutuhen kegeluhenta. Bage pe kerna bas isi jabu, megati jabunta pe labo siahken reh ku perpulungen lako muji Dibata. Jadi megati kerugian siakap reh ndahi Dibata enda, e maka lupa kita ndahi ku rumah pertoton e, la sikejapken kadang-kadang makana kerina kegeluhen ras rejeki si lit i bas kegeluhen enda, enda erkiteken pemere Dibata. E maka untuk man banta pe i bas wari-wari si reh enda, rejeki si lit i bas kita e kerina pemere Dibata. Maka marilah man banta pe kerina perpulungen sidahilah rumah pertoton, janah ersembahlah kita man baNa. Bage pe Pertua, siterusken kami bagin si peduaken. Kerna penggejapen ras pengalamen tupung kita ersembah ndahi Tuhan. Waktu kita lit i bas perbeben e, megati kita jem kita dadu merudu reh ndahi Tuhan. Terlebih-lebih i bas sakit pinakit. Tapi adi erbas sehat kita dadu kurang sidahi i bas Tuhan e. Sebab lit siak usur gegehta. Jadi i bas kita sakit enda usur megati kita reh ndahi Dibata. Tapi sigejapkenlah selaku kita manusia ibereken Tuhan kegeluhen. Adina reh kita ndahi Tuhan, jem sidat kedamaian. I bas kita ndahiken perpulungen e makana reh kedamaian man banta i bas kegeluhen enda. E maka secara pribadi kami pe gejapken kami, adi kenca dahin-dahin i bas perpulungen e dahiken e, je malem ate kami bas ndalani kegeluhen enda. E maka man banta pe marilah ersembah kita tetap man Dibata i bas situasi uga pana pe. Enda me sitik si banci turiken kami bahan diskusinta bas berngi enda, Pertua. Bujur. Bujur, Diaken. Jadi, diakenta enggo nuriken kerna penggejapenna bahan renungen diskusinta bas berngi enda. E makana sipindoken ka man panditanta gelah banci nambahisa kerna bahan renungen diskusita bas berngi enda. Silahken, Pandita. Ya, jadi enggo tangkas ndai situhuna ituriken diakenta kerna bahan diskusita, tapi itambahi kami sitik nari, Pertua. Diskusi si pemena, isungkunna kita, kai nge enda jadi kendala. Berarti si menghambat kita guna tutus ras setia ndahiken temata sekali enda. I bas kita ersembah man Dibata, banci jadi kesibukan-kesibukan i bas aktivitas-aktivitasta terganggu. Mungkin sedekah enda bagi kai si ikataken diakenta, kita sebagai perbinaga, mungkin sebagai si erdahin i tengah-tengah perusahaan ras si debanna, kita memfokuskan aktivitasta i bas dahinta si tep-tep wari, e maka adi sidahiken ka dahin gereja, tentu enggo tersita waktuta sebagian untuk gereja. Mungkin enda jadi sada hambatan. Hambatan si peduaken, kegeluhenta masih diikat dengan sura-sura doni. Adi kita ersembah man Dibata, tentu enda kerina harus sitadingken. Sura-sura doni harus sipedauh. La bagi biasa. Biasana mungkin kita hobi gawah-gawah ku kafe misalna, kita lanai bo ndahiken dahin si bagenda. Ya, tentu, ya, lanai bo siakap meriah tempa-tempa i bas nggeluhken kegeluhenta. E makana jadi kendala, mungkin saja si peteluken, adi sanga nguda denga kita, energi denga kita, ya, siprioritasken dahin-dahin doni. Nandang-nandang enggo pensiun e pagi, sidahiken ka dahin-dahin Tuhan. Jadi enda me kerina kendala-kendala ras hambatan-hambatan. Jadi situhuna adi sikelompokken melala kal hambatan-hambatan i bas kita reh ndahi Tuhan. E maka si peduaken, isuruhna kita ersaksi kerna penggejapen ras pengalaman tupung ersembah ndahi Tuhan. Enda pe banci igejap-gejapkenndu perpulungen si ikelengi Tuhan, uga kin penggejapenta, uga kin pengalamenta tupung kita tutus ersembah ndahi Tuhan. Tentu, si pertama lebe, kita pasti lebih semangat. Sebab Dibata mereken gegeh, mereken kengasupen man banta i bas dahiken dahin e. Ada tambah semangat. Ya. Si peduaken, tambah sukacita, meriah ukurta. Adi meriah ukurta, tentu dahin si mberat e pe banci sidahiken alu sukacita, si mberat e pe banci sidahiken jadi menahang. E maka si peteluken, adi tutus kita ersembah ndahi Tuhan, pasti pasu-pasu Dibata simpar luar biasa ku tengah-tengah kegeluhenta. Sebab yakin kita bahwa Dibata pe pasti nguseken pasu-pasu si simpar man banta adi kita tutus ersembah man baNa. Jadi enda me si banci tambahi kami arah diskusi si lit i bas perpulungen jabu-jabunta, Pertua. Bujur, Pendeta, man banta senina ras turang, bagenda me kerna penggejapen bahan diskusita bas berngi enda. E maka mari seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan, jenari kari persembahenta enda sipepulung siendesken ku runggunta, sipuji Tuhan, tupung paksa kita ngendesken persembahenta i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Ise kin kami enda, siendeken bas ayat si pertama. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Kerna doa syafaatta, siendesken man pendetanta, kam maba doa syafaattta, Pendeta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, bujur ikataken kami ku adep-adepenNdu si badia, i bas waktu kesempaten si iberekenNdu man kami, guna ngorati kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas sada minggu enda. Tek kami KesahNdu si Badia, si ngajari kami, si pengasup kami, gelah ngasup kami ndalanken sura-sura Tuhan sue ras tema kami, Dahilah Tuhan. E maka i bas paksa enda pe ersyafaat kami, Tuhan, ertoto nandangi kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, i japa pe ia ringan, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken sukacita ras dame sejahtera ku tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, gelah iberekenNdu pe ketetapen ukur, iberekenNdu pe kedamen i bas kegeluhen kami, i bas kami ngalaken situasi-situasi si lit i sekelewet kami. Dingen ipasu-pasu Kam kerinana si sangana erdahin guna ngelakoken perawaten nandangi turang senina kami si jadi korban corona, gelah ia pe ngasup ndahiken dahin e alu dem keriahen ukur. Janah ipasu-pasuNdu pe pemerentah kami si sangana ndarami solusi perbeben pergumulen kami bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, gelah pasu-pasuNdu gerejaNdu, pasu-pasuNdu kerina serayan-serayan Tuhan, gelah tetap ngasup ndahiken tugas ras tanggung jawab pelayanen, aminna pe situasi kami la bagi si biasana. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe itotoken kami persembahen, pengataken bujur kami pasu-pasuNdu, gelah banci pakeken jadi alat pelayanen guna pebelangken Berita Si Meriah. Ketik nari sirang mulih kami, sada ras si debanna, sirang mejuah-juah kami kerinana Tuhan, si masu-masu kegeluhen kami. Bujur Bapa, dengkehkenlah syafaat kami, alokenlah persembahen kami, sebab reh kami ertoto ersembah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak lempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, enda me ibadahta bas terakhir perpulungen jabu-jabunta bas berngi enda, ibadah PJJ-nta bas tanggal 22 seh 28. Pengarapen kami man banta kerina bas berngi enda, sipindolah Tuhan nemani kegeluhenta, gelah jadi kemalemen ate man banta, terlebih bas wari si pepagi, ipemedakna kita alu dem alu kejujuran. Bagenda me kata bas kami nari, Tuhan si masu-masu bujur man banta kerina. Bujur. Bujur, Pendeta. Bujur, Diaken.